Hola a todos, ¿qué tal? Hoy os voy a explicar cómo conseguir la Typewriter a Typewriter de toda la vida de Dios para Resident Evil 4 para el modo historia. Bueno, tenéis que pasaros el Separate Ways con Ada Wong, ese juego, esa historia complementaria, ¿no? de Resident Evil 4. Y una vez os la paséis, ya tendréis la opción de conseguir este arma. Ahí, por cierto, voy a cargar igualmente este arma en el modo historia. Pero para poder comprarla necesitamos dos cosas: tener 1.000.000 de pesetas, me parece. Voy a darle de todas formas. Y tener 1.000.000 de pesetas y... Vamos a ver. Y haberte pasado una vez el juego. O sea, tiene que ser en segunda ronda, al igual que el arma de luz, como yo la llamo, que no se llama así. Al igual que ese arma, pues tienes que haberte pasado el juego una vez. Aquí está. A ver si cabe. Bueno, cabe. Tiene munición infinita. Y no tiene muchísima potencia. Tiene solo 10. Pero dispara tantas veces tan rápido que da igual. A ver, vamos a probarlo un poco. Este es el arma de luz. Y ya está. Si recargáis, pues hace esto. Y tenéis el traje, hace esto. O sea, el traje especial 2. A tercera, no. A la cuarta, perdón. A ver si hace esto. Bueno, inconvenientes de este arma, pues eso, que es un poco... Se te va un poco la pinza con las balas, o a no ser que tengan mucha... Se te va a ir la pinza, ¿vale? ¿Veis? Muy rápida. Examinar. Capacidad, bueno, es munición infinita. Lo de la recarga es absurdo. La cadencia rapidísima. Y potencia 10. Eso, la potencia en realidad es bastante mala para ser un arma potente, pero dispara tantas balas y tan rápido que en... No sé, en 2 segundos ya lo has destrozado. Ese de una bala ya se ha muerto. A ver. Y eso, contra los jefes, pues también bastante rápido. Voy a irme rápido porque me quiero cargar al de la motosierra. Y bueno, eso, que mucha gente me está preguntando, ¿cómo la consigo? ¿Cómo la consigo? Pues eso, Separate Ways, Ada Wong. Os termináis el juego, venís aquí, con el juego terminado. No he liberado al lobo, perdonadme, pero es que estoy haciendo un vídeo de prueba, no os enfadéis. Cuidado que ahí había un cepo. Y ya está. La verdad es que este arma yo suelo intentar llevar varias, porque si no me aburro con este arma solo. Además que como quieras tener buena precisión, a veces se te va a ir la mano. Si queréis tener... Mira, ahí se me han ido dos, sin querer. Y lógicamente, si tuviera que comparar armas, pues esta es la mejor de... Digamos las tres que hay que disparan bastante rápido, que se podrían considerar especie de metralletas, como son la Matilda, la TMP y esta. Vale, voy a matar al de la motosierra. Bueno, a los dos, básicamente. Bueno, habéis visto que aunque dispare desde lejos, le hace bastante daño, los mata. Muere. Y tú, muere. Vale. Voy a ver cuántos tiros hacen falta para matar al de la motosierra, pero tampoco serán muchos. ¿Está solo o hay... Bueno, hay uno más? Hay dos. Pues mira. Uno y dos. Vamos a ver. Sí, sí, sí. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Cuatro. O sea, aguanta 40 de potencia, más o menos. O 30 y algo. Sí que es bastante potente. Si lo hacéis así, lo matáis vamos, de nada. Vamos a probarlo con el otro. Tú te mueres. Hola. Estoy en modo profesional también, O sea que en realidad aquí los vídeos, los enemigos tienen... se supone más vida. A ver. ¿A quién he matado? ¡Hostia! Qué susto me ha dado. Muere, muere, muere. A ver, el de la motosierra está por aquí. ¡Hala! Ya está. Pues mira, no he podido...
Joder, es que mato tanto con este arma que... Bueno, lo del traje de gángster, este que hay, de mafioso o de lo que queráis llamar. Bueno, eso ya lo haré en otro vídeo aparte. Pero se consigue, me parece, que pasándote el juego una vez, en normal, ahí desbloqueas el especial 1, traje especial 1. Y si te lo pasas otra vez, en el assignment, no, en el separate ways, te dan el traje especial 2. Así que tenéis que pasar las dos historias. Y bueno, esto es más o menos, pues, se supone que es el arma que tiene que llevar con este traje, ¿no? Es una tontería, simplemente que cuando recarga hace ese movimiento especial. Corre, corre, plátano. Bueno, voy a avanzar un poquito. Y eso, si tenéis este arma es para ir a lo loco, porque vais a gastar muchas balas. Aunque os va a dar igual, porque ya sabéis pasar el juego y tal. A no ser que queráis hacer una especie de récord o algo así. Ya haré un vídeo de comparativas. Ahora muérete tú, te mueres. Vale. Voy a terminar el capítulo solo para que veáis el nivel de acierto. Vale, tampoco he ido a por precisión, ¿no? Pero para que os hagáis una idea. Fuera. Vamos a ver. 37%, madre mía. En fin. Bueno, un saludo. Nos vemos en siguientes vídeos. Adiós.